To run. To learn. Kwiga. I am learning English. I am learning English. Ndi kwiga icyongereza. I am learning English. Ndi kwiga icyongereza. To believe. Kwizera. To believe. Kwizera. I believe in God. Nizera Imana. I believe in God. Nizera Imana. To hold. Gufata. Gufata ikintu runaka. I am holding a phone. Fashe phone ye. Fashe phone ye. To think. Gutekereza. I think about you. Ndagutekereza. I think about you. Ndagutekereza. To open. Gufungura. To open. Gufungura. I am opening my present. Ndi gufungura impano yanjye. I am opening my door. Ndi gufungura urugi rwanjye. To close. To close. Gufunga. I am closing my eyes. Ndimo gufunga amaso yanjye. I am closing my eyes. I am closing my eyes. Ndi gufunga amaso yanjye. To understand. Kumva. Nk'ikintu bakubwiye. I don't understand you. Ntabwo ndi kukumva. I don't understand you. Ntabwo ndi kukumva. To understand. Kumva. To call. Guhamagara. I call my friend. Mpamagaye inshuti yanjye. I call my friend. Mpamagaye inshuti yanjye. To call. Guhamagara. To alive. Zahagera ejo. To alive. Kuhagera. I will arrive tomorrow. Zahagera ejo. To stay. Kuguma ahantu. I stay home. Ngumye mu rugo. I stay home. Ngumye mu rugo. To find. Gushaka. I can't find my key. I can't find my key. To find.
gushaka. I can't find my key. Sindimo kubona urufunguzo rwanjye. I can't find my key. Sindimo kubona urufunguzo rwanjye. To touch. Gukora ku kintu runaka cyangwa se gukora ku muntu. I am touching his or her shoulder. Ndi gukora ku rutugu rwe. Yaba umuhungu cyangwa se umukobwa nkuko twabivuze hejuru, his or her, umuhungu cyangwa umukobwa. I am touching his or her shoulder. Ndi gukora ku rutugu rwe. To play. Gukina. To play. Gukina. I play with my friend every day. Nkina n'inshuti yanjye buri munsi. I play with my friend every day. Nkina n'inshuti yanjye buri munsi. To walk. Kugenda. To walk. Kugenda. I walk slowly. Ngenda buhoro. I walk slowly. Ngenda buhoro. To live. To live. Gutura. To live. Gutura. I live in Rwanda. Ntuye mu Rwanda. I live in United States of America. Ntuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. I live in Rwanda. Ntuye mu Rwanda. I live in the United States of America. Ntuye muri Amerika. To come. Kuza. To come. Kuza. I am coming today. Zaza uyu munsi cyangwa se ndaza uyu munsi. To smell. Guhumura. To smell. Guhumura. It smell bad. Gihumura nabi. It smell bad. Hahumura nabi. To feel. Kumera. Cyangwa se kwiyumva. I feel fantastic. Meze neza cyane. I feel fantastic. Meze neza cyane. To wash. Koza cyangwa se kumesa. I am washing my hands. Ndi gukaraba intoki zanjye. She is washing her clothes. Ari kumesa imyenda ye. To wash. Koza cyangwa se kumesa. I am washing my hands. Ndi gukaraba intoki zanjye. She is washing her clothes. Ari kumesa imyenda ye.